Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ya, kita mulakan apa-apa pekerjaan kita yang baik ini dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. So, dalam cerita hari ini, perkongsian pada hari ini ialah lebih kepada MyV 1.3 ya. Saya tengok dulu auto ke manual. Auto ya, 1.3 auto. 1.3 auto. So, apa yang kita mau kongsi hari ini sebelum lebih lanjut lagi, kita sekarang ini bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So, hari ini ada kita mau kongsi MyV. Kenapa orang ini datang? Orang ini datang mengadu masalah dia. Yang pertama sebenarnya dia datang ini bergegar saja. Tetapi setelah kita tes lagi, ada juga masalah lain yang mengikut. Jadi saya akan cerita pasal gegar itu kenapa. Ketika memandu lari 80 dia gegar, itu saya akan detailkan selepas inilah. Saya akan detail dulu yang kenapa ini orang datang. Ada 3 sebab. Yang pertama, 4 sebab. Yang pertama, dia ada leaking di power steering dia. Coba kameramen masuk sini. Oke, leaking dia ada pada sini. Ini hose dia leaking di sini. So, ini kita ganti sebab dia keras. Ini hose lama dia. So, dia duduk sini. Ini hose return balik. Ini hose return balik ya. Ini hose return balik. Nah, yang inilah hose dia. Ini sudah keras dan minyak tuh leaking sini kita ganti. Kita cuci dan kita flushing. Ini pergi isap punya ataupun input masuk ke pump nih. Ini sekarang dia tiada leaking sudahlah. Ini yang pertama leaking. Yang pertama leaking nih. So, sudah tiada leaking lah. Sudah tiada leaking. Kita nih sudah tiada leaking lah. So, kita ganti hose saja. Kita tidak ganti dia punya tong. Kita tidak ganti pump dia. So, leaking ini banyak sebab lah. Mungkin daripada sini pun boleh leaking. Selalunya MyV selalu leaking sini. Atau Avanza selalu leaking di kawasan ini lah. Di o-ring dan juga besi ini. Kadang-kadang leaking. Jadi, cuma yang ini case-nya hanya leaking di hose. So, apabila kereta sudah berumur 10 tahun, ganti saja hose-nya ya. Ini kita tidak boleh picit. Tengok tangan saya keras. Tengok. Ini tiada minyak nih, keras nih. Coba kita tengok yang baru. Ini ada minyak. Nampak tangan saya? Nampak. Nampak. Dia sudah lembut. Nih. Apa kaitannya lembut dengan keras dengan minyak leaking? Kaitannya apabila dia keras, dia tidak boleh grip nih kawasan botol. Ini lembut. Nampak? Ini kita picit pun keras macam batu sudah. Kita tidak boleh buat apalah, dia keras. Sama juga yang ini, dia bila keras, nih, keras nih. Keras. Dia tidak boleh gripping nih, ini dia keras, dia tidak boleh peluk. Walaupun ada nih, tapi dia tidak boleh peluk. So, langkahnya ya kita ganti. Yang baru, kita tengok lembut saya kita picit. Walaupun ada minyak, sekarang kita sudah tangan saya tengok tangan saya. Ini kita picit pun susah. Keras. Dia getah tapi macam batu. Jadi kita ganti saja, selesai. Itu perkara pertama kenapa dia datang sini. Dia cakap ada leaking, power steering kita leaking, kita tengok. Jadi kita ganti saja. Oke, isu yang kedua ialah masalah leaking yang kedua adalah minyak engine. Oke, minyak engine leaking kita tes di kabelnya pun tidak ada, di buff kabel gasket pun tidak ada, di kabel timing chain pun tidak ada. Jadi cuma ada basah, kita suspek daripada seal crankshaft sahaja. So, kita ganti ini seal crankshaft sebab seal crankshaft ni kalau dia bocor, dia akan keluar minyak di sini. So, seal crankshaft tu dia duduk mana? Dia duduk di bawah nih. Coba kameramen kasih flash dulu kalau boleh nampak sebab kita dah terpasang MyV ini sempit. Dia crankshaft bawah ni lah. Sekejap saya pusing steering Oke. Nih dia di sini tapi ada kabel crankshaft dia duduk sini tapi ada kabel kita dah tutup. Minta maaf tidak dapat fungsi. So, kita mau detail dalam ni ada ni puli dia. Ada puli di bawah nih. Tidak nampak, ada di atas boleh nampak lah. Oke, ini situ. Jadi kita sudah ganti, dia duduk sini seal dia. Ya, seal dia duduk sini, kita sudah ganti, kita keluarkan saja itu crankshaft puli, lepas itu kita ganti. Ini tidak mahal lah. Jadi kita sudah ganti, alhamdulillah tiada jual leaking kameramen boleh tengok bawah sedikit. Tiada juga minyak-minyak sudah mengalir ini minyak power steering lama lah yang mengalir. So, kita sudah ganti yang kedua. So, yang ketiga dia orang datang juga nih, kita buat. Dia juga minta tolong ganti leaking juga berlaku di DBBT o-ring. Ini DBBT o-ring. Ini hancur keras sudah. Dia duduk mana di sini? DBBT o-ring. Coba ambil nih. Coba nih tengok sini. Ini hose saya, tengok tangan saya nih ya. Ini hose. Ini DBBT o-ring nih. Ini. Ini DBBT o-ring. Sekejap saya ambil screwdriver dulu.
leaking tuh, ini di BBT O-ring, ini di BBT O-ring, ini di BBT solenoid, dia yang bila kita nak laju, dia akan membuka lah, benarkan minyak, lepas tu dia akan menambah pickup lah. Bila kita guna ini isi semua yang jaga. Cuma dalam ni kita tidak ganti di BBT, kita hanya ganti O-ring saja sebab minyak keluar di sana. Minyak engine ni dia keluar. Jadi di BBT itu duduk di mana? Duduk dalam ni. Coba kameramen sekali lagi. Nah, ini di BBT dia duduk sini. Nampak saya punya screwdriver ni? Dia duduk sini. So kita kena buka lah. Dia duduk sini. So kita gantilah. Kita ganti ni O-ring. Dia duduk dalam. Kita buka saja. So tiada basah sudahlah. So di kabel kita sudah cek tiada sudah. So itu yang ketiga. Yang keempat, Ono ini juga minta kita ganti. Ini O-ring pun 3 ringgit lah. 5 ringgit ke berapa ringgit? Ringgit saya lah bawah 10 ringgit. Kita ganti. Kalau di BBT mahal lah, ada yang 200, ada 100 lebih. Kita tak ganti itu sebab dia bukan full coat di sana, dia cuma leaking saja. So yang kita ganti sekarang lagi ada yang keempat adalah lampu dia. Lampu dia yang asal, coba kameramen tengok sini ya, masuk air lah. Masuk air dan dia kuning. Dan dia punya kepala ini ada jatuh-jatuh sudah, nampak? Nih, kepala dia jatuh, dia sudah kuning, masuk air dan dia minta tolong ganti. Sebenarnya isunya sekarang ini sebenarnya kerja-kerja bukan kerja kami sebenarnya, tapi orang minta tolong belikan dan kita atur juga. So dia sudah kuning. Sebenarnya kalau dia nak jimat dia boleh dipolis kan, tapi orangnya kata ganti saja, mungkin yalah. Kita kalau Ono sudah suruh lagi pun dia sudah banyak patah, sini kaki patah kuning, lepas tu masuk air, biarlah masuk air biasa ada crack lah, atau crack ataupun di sini dia masuk. So Ono dah kata ganti kiri kanan, so kita dah ganti. So ini yang kelima lah, kelima kah? Ini kita dah ganti yang baru. So alhamdulillah nampak macam tidak sama lah ya, kalau kita nampak dia punya baru dengan ini memang jauh beza. Ini baru, ini lama. Oke. So itu yang apa istilahnya, yang tujuan daratan. Yang ke-6 Yang ke-6 ini yang saya mau bahas panjang nih. Sebab tujuan yang bikin pening orang ini ialah dia sudah buat tayar sudah bagus, dia jalan lari 80 gegar. Gegar tuh steering dengan satu badan tuh gegar. Sudah tayar pun tiada kembung. Oke? Sudah tayar tiada kembung. Tiada juga balancing pun sudah buat. Hantar pikir dia tayar, dia kata tayar oke. Tapi still dia masih bergegar. So apakah puncanya? So puncanya adalah drive shaft sebelah kiri. Sebelah kiri, sebelah sini. So drive shaft ini yang ke-6. Ini yang saya mau bahas panjang dan kita akan test drive dia selepas kita ganti. Oke, persoalan dia sekarang. Kenapa kereta boleh gegar ketika lari 80 sahaja? Kenapa dia tidak gegar pada lari 20? Ketika kelarian 80, ini drive shaft bersambung dengan gearbox. Ini sini gearbox, ini gearbox. So kita akan bahas lagi panjang yang ini sebab yang lain itu sipi-sipi saja. Tujuan orang ini bikin dia pening sebab ketika lari 80 dia gegar. Dia gegar sebab ada free play. Ada free di sini. Sepatutnya drive shaft yang bagus dia hanya masuk gini, dia ada free. Dia ada masuk free ini boleh. So ketika kita pusing steering, dia mesti tertarik nih. Itu oke, itu normal. Tapi yang tidak boleh adalah free play ke nih. Nampak tangan saya, kameramen dekat sedikit supaya nampak tuh gerakan. Si bijo yang dalam nih dengan ini shaft dia ada free. Nampak dia ada free. Terlampau free. Nampak? Terlampau free. Jadi bila ketika laju dia ada free, dia ada gegaran. Sebab dia ini sudah pusing, ini baru on the way pusing, dia tidak seiring. Dia ini benda mesti mau fit. Nampak tangan saya, kameramen nampak gerakan tuh. Sepatutnya ke depan dan ke belakang tidak boleh ada free. Ya, tidak boleh ada free yang terlalu banyak. Tidak boleh terlalu banyak. Ini banyak sangat nih. Nah, kita tahan tahan. Nampak? Bukan begini. Begini memang free. Tapi yang tidak mau yang ini. Ya, si bijoin yang free. Si bijoin luar dia oke. Tiada free. Tiada free. Dia cuma boleh melengkung-lengkung. Yang ini boleh. Tapi tidak boleh free ke depan. Ini fit. Sepatutnya macam tu. Jadi yang ini masalah drive shaft saja. Ya, sebab kita tengok tayar dia. Coba kameramen sini. Tayar dia masih bunga masih bagus. Mesti rata lagi bunga dia. Tiada juga bunting-bunting lah, tayar bunting kah? Tiada juga tidak rata ya. Kita tengok tayar sini. Kedua, kita tengok dia sudah balancing baru. Coba tengok timah dia. Timah dia memang dia baru timbang lah. Mana sudah tadi timah dia itu? Nih timah dia masih baru
Baru nampak baru timah dia. Ini pun timah dia sudah timbang. So saya sudah cadangkan orang ini pergi timbang dulu. Dia kata ada timbang. So kita barulah salahkan tu drive shaft lah. So kita tengok sebelah kanan pula. Tayar dia okey ke tidak? Nah, tayar pun tiada juga yang tidak rata ke apakah ya. Cuma ada makan sikit elemen, tapi ini bukan faktor ini bergegar ketika laju. Kalau dia tiada, dia akan berdengung saja. Tapi kalau terlampau bomba, itu menghasilkan gegaran juga. Tapi gegaran dia lain. Ini satu badan bergegar ketika lari 80. So setelah kita ganti drive shaft, kita tengok, kita pusing dulu drive shaft yang Oke, kita pusing steering sebelah sana. So yang drive shaft yang kita ganti hanya sebelah kiri sahaja. Ya. Oke. Sebelah kiri saja yang bergegar, ya. Yang kita ganti ini kita dah ganti baru. Coba kameramen boleh nampak ya. Ini drive shaft baru. Ini baru nampak baru. Jadi ketika laju dia menghasilkan vibration sebab ada pre-play. Sekarang ini sudah baru, tidak ada sudah gegaran. Ini orang saya tes kemarin lah. Dia cakap tiada sudah gegaran, bos. So saya akan buktikan sendiri, saya akan test drive dan kameraman akan ikut. Betul ke tiada gegaran ketika lari 80. Oke? Jadi kita akan test drive ini kereta dan kameraman akan ikut dan kita akan tes di jalan yang rata, yang kurang kereta. So saya cuci tangan dulu. Saya tutup bonet. Kita tes betul kan di kereta tidak ada gegaran ketika lari 80. Oke? So kita akan test drive dulu. Mana tahu orang bilang cerita saya kan belum tahu ada bukti. Jadi kita tes dulu betul ke tidak. Aku pun tak tahu juga, orang saya cakap semalam tidak ada. So kita akan tes. Saya cuci tangan dulu sekejap. So sekejap sekarang kita tutup bonet. Kita akan sambung insyaallah, mudah-mudahan dia plate number jangan nampak lah. Kasih sana. Oke, kita akan test drive. Oke, plate number kita buka dulu, nanti ada JPJ susah lagi. Kita test drive kereta ini, kameramen akan ikut. So kita tengok betul ke tiada gegar. Kita tengok sama-sama. Oke, sekarang ini kita sekarang berapa menit sudah? 12.33. Sekarang kita test drive. Kita cari kereta yang kurang, baru kita test drive lah. Oke, untuk makluman apa beza mounting gegar dengan sebab mounting pun masalah, steering juga gegar. Tayar pun gegar juga. Tayar rata, balancing jangan bergegar juga. Ini sebentar kita cari lorong, kita cerita-cerita seimbang dulu. Dan drive shaft masalah, ada pre-play pun gegar juga. Oke, untuk membezakan tuh, kalau engine ketika tidak di rest, idling, kita parking, dia gegar. Ketika kita rest, dia tidak gegar. Sudah ketika kita lepas rest, dia gegar. Itu mounting engine. Tapi kalau drive shaft nih dengan balancing nih, ketika kau laju baru dia gegar. So sebab itu saya tanya dengan owner nih, sudah timbang ke apa? Kena timbang dulu lah. Kalau saya tengok, saya tak tanya pun boleh tahu. Saya tengok timah pun baru orang bikin lekat, dah memang balancing dah buat, tayar pun seperti mana yang saya cakap tadi, balancing sudah buat, tayar pun okey. So kita suspect memang ada berlaku pre-play di drive shaft dia. Biasanya drive shaft ini kalau ada pre-play, dia menghasilkan vibrate ketika makin kau laju makin dia gegar. Tapi kalau timah anda balance pun boleh juga jadi macam tu. So langkah awalan dia pergi dulu alignment kah, pergi tengok tayar dia cantik ke tidak, timbang dulu. Kalau dah test semua tu okey, barulah kita boleh salahkan. Yang ketiga ini itu drive shaft punya drive shaft punya pre-play tu. Antara CB join dengan sub dia tu biasa ada free, macam saya tunjuk tadi dalam video tu. So kita akan menuju ke depan, kita cari jalan yang kurang kereta untuk kita tengok betulkah masih gegar kah atau macam mana. Jadi kita try dulu. Jadi kita akan jalan. Sekarang kereta lari. Coba kameramen tengok sini. Lari berapa ini? 60. Oh, saya lupa bahas tadi. Rupanya kereta ini ganti juga ATF filter. Alah, minta maaf lah tidak dapat dibahas semua, terlalu banyak kereta tadi. ATF filter kita dah ganti, minyak pun sudah kita ganti. Alhamdulillah, pertukaran gear pun smooth. Alhamdulillah. Cuma yang kita mau test drive ini betulkah selepas ganti drive shaft ini gegaran tu
sudah hilang kah atau macam mana? Saya pun tidak tahu, saya baru mau tes nih. Mudah-mudahan insyaallah oke lah. Kita pun mau tengok jalan sebelah tu ada ada apa? Ada kosong kereta kata. Jadi kita kena pusing dulu, kita test drive. Saya akan gunakan kereta tu kosong dulu. Saya mau laju. Oke. Alright. Oke, kita tengok ke depan. Oke, kita tengok depan tu tiada kereta, kita kasih jarak. Dan meter sekarang parking, betul lah. Oke, kita akan maju. So, kita akan test drive kereta ni. Kita sengaja hidupkan emergency signal supaya orang tahu yang kita tengah test drive. Oke, sekarang kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Tes, tengok meter, kameramen fokus di meter ni. Pertukaran gear pun oke, alhamdulillah setelah ganti minyak. So sekarang ini kita fokus pada lari 80. Kameramen nampak di meter ni 80, nampak kah? Kita tengok steering ada gegar-gegar kah sudah satu badan. Ini lari bukan lagi 80 tapi lari 100 kita tengok. Tak ada gegar, kita steering lepas. Ini bukan mau tunjuk kita hebat driving, tapi kita nak tunjuk steering tu. Pasal nanti orang cakap memang ada gegar steering kau tahan. Ini kita tiada. Kameramen nampak kah 80 tadi tu? Nampak? Oke, sekarang kita test drive. Seleko ni tak boleh laju. Kita akan cari lagi jalan lurus untuk ujian kedua. Jadi kita cuba lagi lah. Kita cuba. Ya. Kita test drive dulu. Sekarang lari 80 di Seleko roundabout besar Alam Mesra ni. So kita akan cari jalan yang lurus. Jalan yang lurus ni bagus. Apa istilahnya? Siratul mustaqim kah? Jalan lurus. Jadi kalau jalan lurus dia tergegar, syukurlah. Kalau jalan Seleko tak boleh laju, takut orang ada melintas ataupun ada yang motor kadang-kadang arah bertentangan. Jadi kita tak nampak. Kita uji kereta orang, kita kena pastikan keselamatan diri dan kereta orang juga. So kita akan masuk ke jalan lurus sekali lagi. Sini di satu tempat. So kita akan uji. So sekarang kita akan uji jalan lurus ya. Oke, sekarang ini jalan lurus. Kita tengok dulu kereta oke ke tak. Oke, sekarang ini jalan lurus. Kita akan fokus pergi meter. Sekali lagi, selepas ujian ini kita akan pulang ke bengkel terus. Oke, kita start dah. Oke, sekarang kita tengok pickup pertukaran gear pun oke juga. Kita lari berapa nih? Kita tengok lepas steering kita tengok steering saya tidak pegang, tidak gegar tapi tak boleh lama lah, roundabout dah dekat. Lagi 100. Oke, itu saja. Saya rasa tak boleh laju, roundabout sudah depan, dekat 100 tadi pun tiada gegaran apa-apa. So alhamdulillah kereta ni kira settle lah. Kita tinggal tunggu customer tu buat ujian sendiri. Sebab ujian ni dibuat 2 kali, satu orang saya punya orang, pekerja saya, dan satu lagi ujian oleh saya sendiri dengan yang masuk dalam video tadi lah. So saya rasa untuk mengurangkan duration, saya ingat itu saja perkongsian ya kameramen. Berapa minit sudah? Saya terlampau panjang nanti susah juga. Jadi kita apa yang kita coba mau share di sini ialah apabila kita nak menyalakan sesuatu itu pastikan ambil basic dulu. Pergi timbang tayar tak boleh gembung. Kalau semua sudah bikin still masih gegar, barulah ambil langkah pencegahan yang ketiga, yaitu coba tengok cek drive shaft tu ada tak free play dia. Free play itu bukan dalam masuk gustan maju, dia yang ke depan tu, yang time dia pusing engine kan salah ke depan tu, itu tak boleh ada free. Tahan CB join dalam atau luar, tengok siapa yang ada free. Kalau dia ada free, itulah punca dia kenapa dia gegar. So itu salah satu faktor lah. So alhamdulillah, saya rasa itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya kita on the way balik ke bengkel sudah ni, tidak ada apa lagi kita mau uji. Jadi sekiranya video ini ada manfaatnya, mungkin memberi manfaat yang baik, insyaallah bolehlah kepada mereka yang belum subscribe tu subscribe lah ya. Boleh like ataupun share ataupun komen. Mungkin anda juga pengguna Myvi ataupun pengguna kereta lain yang lebih kurang menghadapi masalah yang sama, dah buat balancing, tayar pun dah okey tapi masih lagi bergegar steering. Okey, kena beza gegaran steering ketika idling, gegaran steering ketika running jalan di jalan raya, tak sama dia punya simptom. Kadang-kadang penyakitnya macam sama tapi obatnya lain-lain. Ya, macam contohnya gegar juga steering, tak semestinya juga drive shaft. Mungkin juga balancing kan. Jadi sebab itu saya jelaskan tadi, try balancing dan pastikan
gegaran itu pula bukan misalkan engine yang misfire pula, itu lain lagi. Itu kita akan bahas di masa yang lain. Kalau kita jumpa lagi customer macam tu, kita akan share lagi. Mudah-mudahan perkongsian ini ada manfaatnya lah. Jadi kita minta kepada netizen, komen lah, komen yang membina, jangan komen kita tujuan wujudkan channel ini bukan kita kata kita pandai, tetapi adalah channel untuk kita sama-sama belajar, untuk mengetahui simptom-simptom ataupun masalah-masalah kereta itu sendiri. Kita kata kita pandai, saya tidaklah pandai, saya pun baru belajar juga, tapi apa yang kita tahu kita share kepada orang. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan itu boleh memberi manfaat yang baik dengan customer, dan insyaallah semoga perkongsian ini boleh menyelamatkan mungkin sedikit sebanyak uang ringgit kita dan juga masa. Sebab kalau kita salah istilahnya buat sinopsis buat mengenai pasti masalah, bukan sinopsis lah, mengenai pasti suatu masalah mungkin akan menjadikan kerugian yang besar. Macam case yang tadi sebenarnya kita boleh ganti CB join dalam, tetapi bila kita tengok struktur drive shaft dia tadi itu, dia CB join luar pun sudah agak bermasalah, dan kita kata customer kita gantilah satu batang, dan customer ini bagus, alhamdulillah dia sporting, dia cakap kau buat sajalah, yang penting kereta dia okey. Jadi insyaallah kita dah hantar gambar, kita jelaskan kenapa dia gegar, dan kita sudah buat ujian. Orang saya video tu dia hantar, dia pun alhamdulillah macam okey lah. Kita tunggu dia customer tu, dan mudah-mudahan customer itu murah rezeki insyaallah. So sekiranya video ini baik, dan bolehlah kasih subscribe, like ataupun share, kasih komen. Mudah-mudahan amal jariah kita itu berpanjangan, orang lain pun dapat input tentang permasalahan kereta, ya. Sebab kena ingatlah, seperti mana yang kita, kalau orang Islam, sebaik-baik manusia itu adalah orang yang memberi manfaat pada orang lain. Jadi bukan saya cakap saya pandai, saya cubalah apa yang saya tahu saya share. Mudah-mudahan kita mendapat pahala yang sama, dapat amal jariah yang sama dengan cara kita berkongsi ilmu kereta, macam ceramah pula ustaznya. Okey, ini saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah ikut sekian. Assalamualaikum, thank you.